Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like and follow me. Nani nu u keiman thuchih hi kana seipeh kit diu hin. Na kichih thei uva na khantopi dingin na ngai khin khen kit uvin. Oh, ka nam mite ho le, ka subscriber ho le, ka viewers ho nabonchauvin ana ngai soh teitei uvin. Ka nam mite ho na ngai uvin, nikum a ka thuchih sei English le Kolpao a kahin hal. Na nuisat sat nu chu kahin hilchen ding ahi tuni, ana ngai uvin. Akhatna pa chu kahin pat masat pen ding ahi tua. Today's are the citizen, tomorrow will be leadership. Today's are the student, tomorrow will be leadership. Ipi kisei nam na ngai ute, loite ho. Today's are the citizens, tomorrow will be leadership. Tuni nikho a citizenship hi maimai milham ho chu jing nikho teng le lamkai ding ahiuve. Okay, abana pa tuin na ngah kit ute. Today's are the student, tomorrow will be leadership. Tuni nikho a simlai ho chu jing nikho teng lamkai ding ahiuve. Avetsah chu tuna kei hi nei noise uvin lang, tot chavai ti nei noise lang nikhat teng le ana ngai uvin. Film director ham khat khong hi tin, director khong hi tin, anei na ja diu tai. Oh, chu kahin seipeh ahi ve. Abana chu kit le Assamese a Misa kotha theng suti, eipao a thu jouse ho akeng achom e. Hichun avetsah chu keng chom tahtah ding hi a. Ima lampi iche sao jou lou ding vetsah ahi. Tekah bang hana kei bang bang nahi hina uvin. Thinglei bolmi nahi leu, thinglei bolmi kisei uvin lang nahi na kalval uva mi koma kisei phai uvin, ki standard sah uvin. Oh, chu vetsah ahi. Ahilouleh, mi nehdoh ding gelna in, chu jouse hi in, chuchong chu, nache sao lou, nache sao jou lou ding ahi ti chu. Keima in kahin hetsah uva, kahin seipeh ahi ve. Abana chule, try to amend your characters. Na umchan khel ding kigo in. Ajeh chu, because character loss is everything is lost. Okay, chu kahin Na umchan na, na kham, na jonthan hoi ni kiletsah ho chu khel in. Ajeh chu English te thuchih in character loss is everything is lost kiti chu ahi jeng in ahi, chu chu kahin hilchet kit ding ahi, na ngai uvin. Ajeh chu itobang ching le them lang officer hijongle chun, nung kiletsah a, nahung kham a, ahile chun nahina chu akichai ahitai ti chu ana kihet jeng in. Nachih nathepna nabol theina jouse chu akichai ahitai ti chu kihet. Ajeh chu nahung kiletsah a, milou lou nahin bol a, nahung kichepchat vai a, nahung khamchat vai a. Athang hoi a, jong athang a nahung um kal chu, nahung khamchat vai kal nahina jouse chu akichai ahitai ti chu kihet jeng in. Hichan chu hitan toh tuni ithuchih sei chu, ithuchih sei uva kona ikihilna u. Hichan chu hitante. Aban kit teng adang dang a ho kin upload kit ding na ngah kit tauvin loite ho. Nabonchauvin bye.